Chini Tripuri takhuk Kholomoni Reang ni bihik bwsa rok town wngthwng, lama lama wngthwng, dugan wngthwng, bikha sanwi ma tongkha. Tamoni bagwi hinkhe chini Tripuri takhuk Kholomoni Reang ni yakung sogwi thangmani bagwi, aboni bagwino boni bihik bikha rok sanwi ma tongkha. Phiya tini Tripuri khorangni mangpili bwskango norok nugwino tongo, bihik bwsa jotono yak romwi Tripuri dophani dopha hamjaknai lukurokno chubachu sanwi ahaino ahai Tripuri khorangni mangpilio phaiphiyokha. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, puila swkang kha gwnang Tripuri takhuk tei bukhukrokno je chini takhuk Kholomoni Reang ni bank account no direct rang rohornairokno belai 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 kheno paiphlaiya hambai. Phiya 34 to 40,000 hai operation ni bagwi rang simi nangmani no a jagao online twi khlaiwi takhuk Kholomoni no chubanai rokni bisingo kwbang wngya kho, bebagwi rang 3000 simi se collect wngdrop kho. Aboni bagwi kha gwnang Tripuri takhuk tei bukhukrokno koinai teibo kisa chini video no share khlaina bagwi tei bono bono kobokna bagwi koina bagwi bo Tripuri khorangni simi kha gwnang takhuk tei bukhukrokno koinai borokni account number o rang rwna bagwi. Takhuk Kholomoni Reang ni bank account number norok chini Tripuri khorang ni mangpili bwskango norok nugwino tongo, haiphano Tripuri khorang tei waisa norokno sai khna rwnai. Boni bank wngkha Tripura Gramin Bank. Kholomoni Reang bank account number wngkha 807601222135. Tei IFSC code number wngkha UTVIORRVTGV. Tripuri khorang haino hai teisa saphinai Tripura Gramin Bank Kholomoni Reang bank account number wngkha 807601222135 tei IFSC code number wngkha UTVIORRVTGV. Phaidi hwnkhe khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok borokni nukhungni kokno borokni bukhuk twino chwng khnai nailiyano tamo hwnwi chwngno kok kwcharkha. Bari khe khakchangwi ma tongha. Tini o swkang dophihama chini khupok saijamo bai khiye chwng bini bo takhuk Kholomoni ni account no rang 2-3 hajar haphijaha, haphima bai no tei khuklai phijaha. Tei khuklaiye abo bai kaphiyaye tini Anando Bazar o thangye sa thanglai phijaha bikha kheye. Hwnkhe je kiyo khe bo 500 rinai rio. Ada khe bo 50 rinai rio, 100 rinai rio khe rijaya je dealer staff rok pho rijaha, hwnkhe driver staff rok pho 50 kurtha rijaha khe riye joma 4000 twi rang kalaiha, 4000 kaha, 4000 khe swkang 3000 khe tabuk 4000 khe 7000, khe 7000 khe, aro se 10-15 hajar twi nangnai khe khulok ma khe aro gari bhara 6000, tini thanglai mano date February 7 tarik thanglai ma date, abo se thanglai ma ya, rang khao puisa kaya. Akhomi no joto waila waisukjaha, waisukja pho taksa waini man jora o bwskang Mongolbar o thanglai di hinwi chongmi. Rang bo sa sanwi bisingo aswk jora o kari jamai mong khe bwskang Mongolbar jora thanglai ni hinwi chongmi. Abo bo se kaka no khe le samya je pho no waisukmo tong sio. Akhomi tini o chini IPFT ni neta Udaram Reang pho sao khe no sombar jora, Mongolbar jora jodi o date khamong tongnang khe ba, khe 12 tarik khe MLA pho phainai, phaiye chwng aswk hinle samaya, chwng sasule chwng wansukmai pho tongo. Bo se chini MLA phaiya khoni chwng moha pho burdi khe maya kho hinwi sale sa o tai pho brao. Khe bo se abo yakung khe aswk se naising tongmaya. Akhumi je kamsing jora bo ta kisa ka lum tong de nini. Kisa ka lum ye, tam thi to ko ma chance pai. Rang kwrwini. Rang wngsi ma chaya ni. Khe tei abo miya khe 3000 mai bo spare rok jaya. Spare rok ya abo khe bo aro thang khe koi emni se gari bara 6000 nanai. Aro bor mata operation khe thi nanai, thi paisa ai nanai, aro to ai se tre 10-15 din somoi ma tongnai khe rang no. Spare rok ya khe se bom pho no lum pho ma tong sa, thisa rok ya khe. Spare rok ya. Are thung jami, tini o khanglai jama da khe chini o biram khe 500 ri phi jao, bini pho dukan tuk tak khe phi jao bung khe, busi wal dukan 700 khe phi jao. Ako mo bai bung pho jati no kha sa phi je no 500 jora ri jaha. Hwnkhe tre abo mthi phanai ha, sondin phanti o mthi phanai ha, bung pho no 500 taka ri phi jaha. Khe mo bai joma 4100 le kalai ha. Bono GB hospital o twinang male tini ni date de bo? Tini ni date. Oh, tini twinang maya wng thang ha na? Tini twinang maya wng thang ha. Abono tini ni date, tini twinang maya wng thang khe abo jang le kma wngnai ha, kma suknai ha siya jepho, ma khe maini jepho rang ni hoite nirbol ba. Abo Mongolbar jora o se rang khe puisa rok sa kaya phano tong sto, jepho bwsa saijo mai Mongolbar jora naising se, Mongolbar jora se gari bara droi khe pho ka se, tini rang se. Yago pho saijo bijo khiye twi khuk ma tibi ma chesta khe ma tong ha. Borok no. Khe nwng le bo takhuk Kholomoni le kma klai? Ang khe takhuk khu bung khe ano achu klai phio. Chwng khe ang khe bini, bung khe aini su klai phiya. Suthai no ha. Tini jora pho government ni through hoite nangno phai keha pho malai phiya kho? Malai phiya kho. Government ni hoite le keha pho malai phainai kwrwi kho. Tini la siya. Bwsa rok, total bwsa rok saijo mai lai phija ha, bank account ding rok? Khe bank account o khe 3200 mai ha. Miya khe 100 ba phai phio. Khe 3300 mai ha. Khe tini 4100 khe, tini 4180 taka maio. 4180 taka khe total o 7000, 7500. Aro thangye bing tai biaram nainai, akhe chikitsa rok khenai joma bwsa rok khe kano, kathau thau? Khe total o kanai khe 22000 twi nang tongo. Gari bara bai akui bai khe borok ajang thangphi pho phaisa phene nang phimba. Thang khe ang se 6000 sai tongo. Miya o ang phone khe klai nai mi driver rok no, chwngno 6000 ya khe thang maya. Hohat so nai khe 9000 rok nang nai hinwi sa tongo. Khe omi omo wngha. Khe borok ba phaiye, aini nogo phaiye, tini aidrwi phai le ba, chuchu, chwngla khe se obosta wng tongha, tak bekhe wng lai nai hinkhe. Hindi Anando Bazar o je mai bsing o je khatung sung nai khe bo khoa khonwi pho rijak tho, ada khe bo ponchai kurtham pho rijak tho, je mai nai khe o rinai khe bo riha riya khe pa thang sai lai se nai rai jana, bo wngkha no lachima phunuk ye pho, lachima no jana khui se, chwngno sailai ma, sailai rana hin se, ang se tini khai ma thami tini sailai jamo di no. Ang the kaha saimole manjaha. Abo sak maimo bai chwng kalaiya, chuklaiya wng tongmi. Abo wngmi tak waiha joto houhgra rokno, chini tribal rokno ma saiphi-jao saijo tak waiha chwngno saijo rini wnglaithu. Ar wngmi tini yo bazar o thangkhaiye saijo saimono. Driver staff pho rijao, khauchi rok, khauba rok je borok yak chukjamo. Ar wngkhe dukan staff rok pho riphio, master staff rok pho riphio, join khauba khauchi ada bo ponchai. Akhiye riyakmo. 4000 le chwng mai bijaha, swkang the kaha saiphu o khe bo account o da riyakmo 3000 hap phaijao, abo pho twi khuk ye spaiye chalai rak jaya. Abo sak bai kaya, wngphiye tire nokno saijo ma sailai phijami. Chwngno joto chwngno nuknai rok, chwngno houhgra rok, chwngle mungha pho sijaya blongni mukha di tongpaijamo lekha pho kwrwi pora pho kwrwi. Abo dei khe wngmi chwngno houhgra rok tere taksa rimo rimo saijo joto chini achaimo mma mpha rok takhuk khu rok chwngno tere taksa jora o uansukni wnglaithu. Chwngle kaya bak se tini 7 tarik o tina ma se chwng bo sak bai kalaiya ni tinangni no manya. Abo dei khe wng tongjami. Chwngno taksa uansukma uansuklaini wngthu. Tini Anando beraiye khangmo pho 4000 le maio, bo sak bai kaya thanglai maya kho. Abo dei khe wngmi tarik le laimo le laino thangha. Chwng kaya bai chukya ni bagwi thang maya. Biskango taha chwng beraiye khang khe chwngno taha uansukma uansukmo joto uansukni wnglaithu. Chwngle kaya bai chukya. Saimo saimo norokno se ma sainjaha. Abo dei khiye ma sainjao chwngno je nuknai man jorao bo chwngno uansukmo uansukmo tahan jorao uansukni wnglaithu joto kongbara rok. Joto chini tribal rok. Chwng dei chaya no taksa uansukmo uansukmo nang waile uansukjaha. Abo sa uansukmo bai chwng kaya ni duibar ma chwng ma sainjam si nokno. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabukbo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe daktino subscribe khlai di, joto ni sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tolao norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.